ia ele a toa ia tongi mo le tu fa singa o lato fa moe ma le tapenanga tau nei se ufale peso le aso tongi foi le fua taimi le sa ma fa aluma e le fa tau pati tau nei se tau walunga sau no ai se manaia tongi foi le tonginga ia ma tongi foi ma le urufafo. Samai tai o salo me right o ia lea o fea ngai ma le tāfua, fua ino taimi. Angia le fua lanu me mata, o lona winga o sauni wha masino. Le wha ailo lea o sauni wha masino e sila matongi e mawhaila lato ngā luenga. O le fua pae, o toi 5 minute o lo tatoe o le wha fianga. Toi 5 minute tatoe o le wha fianga. Asisi mai le fua lanu moli, o lona winga, wa toi 2 minute o tatoe o le wha fianga. A whai e sisi mai le fua lanu mumu. Le nau o le lea atu e le matangi. Ea o lona winga, ea wa uma le teimi wha atapula aina le 2 minute. A ono ile 5 se kone le umi, po wa ova atu le latu wha fianga, 5% mai le tu wha tasinga o tongi e to ese. A se fulu ono le tolus fulu se kone le ova, o se 5% mai le tu whata singa e tō ese. A tolu utasi le wha 5 se kone o se 5% e tō ese. Wha ono 5 se kone o lua se 5% e tongi e tō ese mai le au wha inga tu whatasi. A wha pe tasi le minute ova ai, o tolu se 5% ia le tongi e tō ese mai le tu whata singa o tamu whainga alum whanau. E alona winga, tā ua le taimi, tā ua tele le taimi. E tātou tau mawhai e tau sisi le taimi, ia awa ia le tātou tau vanga wha fianga. Tātou te muli tai pēi le taimi o whaatūlanga ina, e tono i lewa latu lunga tātou penga te whailangi, mei se foi pēi na tala noa ina, le wha malulu atu le atu nuu, e le mawhai na tātou ese, ono walau si le fia. E a whai nei foi tā penanga, ma saunu ninga foi a onga tai tasi, e pe a whai yesi swinga, o lea al mafuanga, la tātou oai i le taimi o whaatūlanga ina. Hei, lono winga lewa luas fulu le tasi, kwata le tasi, wa tauna nga i maile au wha fia. O le aonga lea la wha fia, Dewar College! Wha se fulu lau wha fia, luas fulu 5 i lau Soswani, ono se fulu 5 i lau whainga. O le whai aonga lo vaaya, o le tamaitai a Claire Caldwell. O le, o siva nei, o Zeb Mataia, Paise Livi Filimoni, Evander Semau, Tyler Tupu, Freedom Setu, Mavalasi Faletui. O whasolonga nei o le lātou whaafianga. E mua le lātou ulufale. A uma le ulufale se so'o ma le sāsā. A uma le sāsā se so'o le peso le aso. A uma le peso le aso so mai ma le lātou whātau pati. Uma le whātau pati se so'o le tau walunga. A mai a lātou tau walunga wha uma lo lātou wha moe i le ulufafo. So wha whonga tasi mai, wha solonga le nei, ulufale, sāsā, pese o le aso, wha atau pati, tau walunga, ulufafo. O le fuataimi o le nei tau sanga, o le sunga i a Joshua Futi. A o le mānaia mo le nei aonga o Kanaipono Sroga. O le whaaluma o Demetrius Shortland.
Lau whawhiawhia lea, whatua alua i nei tausanga, po le lona lua lea, o lato awai mai le tātou tauvanga, whawhiawhianga, ia o le mea tā ua, o lo whatauina pea, e alo mwhanau sa moa lo au tau, le aonga Dilworth College, ia lea foi wha moe moe, ma le tātou tauvanga. O tātou a onga lava, ia, on sai mai, tātou te muli tai pē le taimi, lewa to tasi lava, o te mai tai o sa halome, o ia lea, o le a pule malosi mai, le tātou taimi, mai lunga ina, to e fionga i whaamsino, o nei foi wha fianga, a whai te le a wai mai tai ao, o le atu sa o atu foi ala le tautua, tātou penga te whailangi, no sa wele tātou live stream, Tuvatasi mai tau mo Dilworth College!
moto. O tu e nei. O le amu mo le vinga le tu. No! Fa'apetai Yesu ilo alofa. Hosana, vinia lea tua, via sua faleta male amama paia, uana oe. Alofa mai Yesu ya te imato. Yehowa, e fanene ina oia, ola tatawali io Yesu ke visolava, e ole mana umalava. Mato lala simile, uscino mai moblo sisira. No! Malole soy fua, ino matua, infanua, sama matutua, le taloma, le mua mua, sia una mua, lai mole ne tausanga, loso, wano, mole to ale, pisa masona po, te punele loto, e falo ano, mole to nai manzalo. No! Fa! Ai o tele I fai lava o se upu. E mua mua lava ona o fa atu lo atu. Maria ole neia. Sule ua maruenga. A fiu fabusino. E komiti fa foi. Ole me malu sa mo. O te fa apea atu. O te fa apea atu. Tulou. Tulou. Tulou nava. Maria o Samoa. Mura batu mau I tu au mana taua. Ainga le toi. Ole vai konti. Fa'apea tutuila. Vai tuangi. Sa ole masale au mua. Ole lau niu sai lua. Fiu fatui mto toa falua. Sai au Samoa. Sai au mai sa wale sa mana male aso ngati mua. Sai au le mala mala. Ole au mautu angi. Ole ela wanofu wanga. Ole tai au sililene, ua whaia e ani. Now, o pese le au tu. Bravo! Io pese le au tu, vai ai se manatu, io male tau como e mau. Se le o fai kata, io nuo tasita, ai mai se tau sama o te a, ua fia, le mafau fau, a te tole tino le nganga. Natu le Pasifika, le anua le malusianga, o ia, mana to fona o fai kata. E mai Samoa, a rua mora unana, au tua le unu mara Pasifika mama. O atoa, o lote mata, iwe rota pao le nganga. Rota ofi, le arumoni, papita uni. O Yesu le alili.
Watu le whakasai whamalo, whaki o ngai whamasino, wharo mare mare sira sira, ruenga marea le tawanga. Le komiti whakoi malahua, malosa uni matape na le whai kofi, karuenga whakasai tele malenga, o le lau pese, manalo sose, e matuina tau whana e utanga, o lau ilangi ma, Samoa,
Ya, mas pasina, bola. So, bersama macam kenapa ini? Polisi Maulana, Delaware. Ya, mas malo sina musunga ya osiva, faya onga, mas foi matua lang sua fa mo nei. Ya, fa mo level tatu. Tasi o tau tua universite lo faya. Ya, le wa fa ina lava ila tau le toi palpalao la tau lima. Se o mea umai ia na alo ele tama ma le teine o le aonga. Whataua o le tautua. Tautua mo le tatu atunu. A ngā foi le wha manatu atu wha mole o la pisi ma o taota. Talo atu le awa tele ma le wha alo alo. Wha mole ia toi mamale le tatu whanua. Ia talo atu fo ia le awala savali lea. Vai o le live cables ia le ilalo i. Wha mole awale i nofo ia. Ia le tatu nofanga lea. Ya ni te utoi spaka ni sesi foto ato tatala level 1. Hamul mole. Just a word of advice. Please do not be sitting on the live. These are live cables. Just a health and safety issue. It doesn't matter if you sit aside it, but please do not sit on top of it. It's a health and safety matter. Ya, malo lava le on sai to matua. Malo foi le tau atai, malo silsila le usunga ile. Tau simtanga luenga man faltua. Mas foi le au solo to fionga I fam sino. Malo foi le usunga le tafua, malo silsila. O lava ile le maleanga uma el tato tapenanga, malo lava. Lo foi matua, wo ainga mai masani, malo le taupati, tai foi le toa fio mai, lang usua le fa moe. Ya, o alum fa nau. Tauwanga fa fianga onga mawalunga mo nei tausanga. Ole onga leo la so mai Colisia Sacred Heart. Ya o sunga fa ya onga o le sunga pa lavi Timoteo, ya mal sunga ya Francis Towers, lato a Osiva le sunga ya Keneti mo Ava, o Marcelin la Faitele, ma Henry Peletti. E limas fulu valu lato au fa fia. Tolu lau fsoswani, ono se fulu ma le tasi le au whainga. O le fuataimi mo le nei tausanga le sunga ia Noah Meredith. O le manaya, o le sunga ia David Ifopo. Ea ma le sunga ia, o le whaaluma, o le sunga ia Chris Atonio. Ea e mua le lato ulfale, so mai ma le lato sa. So atuai le peso le aso, so atuai le whaatau pati, so mai ai le tau walunga, ea wha uma le unfafo. So whaafonga le whaasalonga, tasi unfale, lua sa, tolu peso le aso, whaatau pati, lima tau walunga, ea whaewa le lato unfafo. Ea whaafifianga na, Lewa tapena mai il Colisia Sacred Heart. Ya fa mnatuatu ya tato malaya fa fifianga le lang suam fa tupeina ele universite au kilani. Le universite na mui malaya isi universite o le universite no melatasi la New Zealand atoa. Ai mai ser por kalame ngana Samoa malaya nganu tamia sina toale le ya fa onga lo fe ngai mana por kalame o ile universite au kilani. Ya a fa yo e fi un fale universite au kilani mo mua universite au kilani Pawale Universite lo alo ia la langi atoa au istema Universite lo ia il terminei ia ele o tai lava so tatu Universite o kilani lo la to foi le lo tali ma lo foi il tatu malai fa fianga ele nei tausanga tau tuaina ia fionga I fam sino fa pe foi sunga I li fa au mal fa tua ia ai mai se foi ia tatu malai fa fianga ele nei tausanga ia anga ia tu tatu fali ie le tuanga vale lo ia inisio au fa ngaluenga e tali uma fisili pe fea ona urfale il tato universite. Ya leo sisi maile fua al tamaitai tu fatasi maito au Colisia Sacred Heart.
Fatto non lo si può.
ua tasili o le rofa. O le songa fiti o mea uma, o le rofa. Sama, la famiglia le mala sia le zamazza.
我走路我发怎么样？我没有不，发脚，我把，谁对？嘿嘿吼！Mai fai la po mo sunga fai aonga ma osiva. Ila to tapenanga mga luenga fita itunga wale a oina ia ole siva ma tango fie mal proklame. Malo lava i na tlenga mo yava. Malo lava le tapena fa ftai fo ia le sao taua alm fanau. Mai kolisi por la mua Sacred Heart nei tu sanga. Ya malo le sila tapua i la sunga tas tanga luenga. Fale tua ya lewa vea ma fai au tofia o tatu malai fa fianga lo foi le au solo mal silsila to fionga I fa msino ya au foi foi ta penanga al fanau ta vanga fa fianga ma lo foi le singa lo foi ngo foi tu lai so la sunga le ta fua mai ta Salome right ma lo foi ya le on sai ngaluenga ya fa fitai sanga fa fitai level university au kilani se ala I lole ne university le lango sua
Whātu peina fo i au tātou malai whaafifianga e tausanga i tele. E mese fo i o la tau lea lo o tali malo. Ia le tātou whaafifianga ma tauvanga mo le nei tausanga. Ia, lona winga so se tama whanau o sila mai luma i nei. Ma au tafa atu le tātou malai. O tu atu fo le tātou malai. O sui nā le tātou university. Ia, o le nganga lava mawalunga le university. Se toi tau mawhai ne fiso o tai le tātou vāna nofo. Ia ma o atu ai fo i se mātou tau tua i lo tau pa ia ma lo o tau mamalu. Ia whawhelo i atu fo i pa ia mawalunga le atu nuu. To ai tau nuu mai. I le tātou nofo anga nei. Ia, ai mai se fo i lo sila mai mua mai. Ia ilunga o tātou penga ta whailangi. Ia mai maota malawa. Ma lo lava le tau atai. Ma lo le onsai. O le aonga le la so nei, tamar kalama, me okeani. E to luas fulu valu le la to au whaafia, luas fulu le au fisoswani, faas fulu male valu le au whainga. O whaia aonga nei o loo wa aia ia le au whaafia, o taefu Mikaeli Taito, mangalu male mana tala e lise. O nisi nei o ao siva, o le ao siva lo taitaia, o Francis Emmanuel Burke, ia ma atoa a ana to whaiono tanu wasa. O le fuataimi o le sunga ia Vatisone au vele. Vatisone au vele le fuataimi lea mo le a onga le nei. O le maanaia o to savili tua tangaloa. To savili tua tangaloa le maanaia a o le whaaluma peili fui maono. Whaasalonga nei la tau whaafiafianga, mua la tau urfale, so la tau sasa, so mai la tau pese o le aso, o le muli atu itua la tau whaatau pati, tau le la tau tau alunga, ai whaeu i le urfafo. Urfale, sasa, pese, whaatau pati, tau alunga, ia ona urfafo mai ai fo i le la tau whaamoe. Mai aloa i le nei a onga, ia ona so atuloa ma nisi o whaasalalaunga, ia nisi foi o tama whanau lo ave il tātou mata upu, ia po o tau i l'universitea au Kilani, le nei tausanga, ia mo se latou fiso swani, ia ma se fe au tau o fo ia mo le tātou au fia, mai se fo i sa moa, wa sa alinga manuia, mo se lumanai manuia. Ia, whaatali lava mea i le tāfua, se vanga nao malia lono fina ngalo, e whaale sisi mai lana fua, ia ona whaatoa mawhai loa, ona whaanga solo loa le au whaafia. Ia lelo whaatali mai tue ia le aonga lea tama o le kalama. Ia o tātou fo ia e muli tai lava i le taimi. O le taimi umona whaatulanga ina, le taimi umona avatu ilunga upenga te whailangi, o le taimi fo ia le na e muli tai ai le tātou por kalame. Lea ua sisi mai le fua whaafitai tele lave lau sunga le tāfua, whailo mai leo wa sauni whaamsino, tu whaatasi mai o taua au, pati la pa, Auckland Grammar School!
famasino kumitsufafoe la motaitasi ma tua mafaya ona fafetai tele lama ma lo le fa malosi ma lo lava le tapenanga ai awa lava nei ngalu le au tumo le nei tausanga soifua Ya, mas pasi malosi. Malo lava Auckland Grammar School. Lo foi sunga ya osiva. Malo lava le tapena. Tai foi faya onga lang sua. Mas foi matua. Ya, malo foi la uto ngalwenga lang wino alum tam fana ul tato lang mua. Mana ya tele tapenanga. Ma tango fie foi. Ya fa fie fianga le onga le tau sanga. Ya, malo lava le onsai lo sunga tau sumtanga wenga. Pe foi il faltua, sila mai mua mai ya awa ya tatu tauwanga fa fianga. Alo foi le au solo ma le nsai o fionga I famsino. Le faingo fiela au to foi ngalwenga. Ma lo lava le onsai. Lo foi lo sungal tafua. Ma lo lava ya o le lotu tele. Ya. O lava le la fo toi fa moenga. Ile amata mal fai unga o mea uma. Pa ftai tele level tatu University o Kilani. Pa fetai tele lava lango sual tato fa moe tau vanga fa fianga I lea tau sanga ma lea tau sanga ya alo fa nau ya mata lo na fu ma mau tau tapenanga mo mata upo fai le lumanai ya ono le taimi o nei sa tau na fa se tasio a onga ya wo longo mai ya wa wole tau lau fa moe ya o mafuanga na wole tau nu wele la tau fa fianga ma o lo vai lungo le upenga te failangi ya le nei avanoa ya foi ano to silafia ma tua ya o la foi tau ma fainga alo ma na le tato university ya me se foi ni fautuanga fa malo si au ya mo tato ya wai o to se ngaluenga lava tau lava le pepa tau lava se failonga ya te tau na maua le ala te vala watu I tarenga ya sengi ya manisi foi o tama fa nau tau aveina ma taupu ya fa ngai le nei taimi ya fa tali atuai le tu mai le onga le la tau lunga I tau vanga onga tama St. Peter's College. Just 1 2 1 2 Ya, malo lava pa ia malu mawalunga le aufia sa mo poto malo le onsai malo le lava pale ia leo o taimi o ngai commercial ia University o Kilangi sei failo atu tama leia in mato University alo ma tama fa nau o lela fai ni fesili fa mole fa fonga mai e mauko fai longa I tali au wali ia so lela ya lele tama suafa ma le Just 1 2 1 2 Talofa Samoa e ai wo ko le lava ya roingo Joseph Cooper Roingo levi tele ai ya lale lalfanga fioanga ya tnu ya ke le lava ia ngai ya la afianga sa mai ai o Iva fa lima
Sa singa, kwa mua iau, ke miera whamakui, kia paka. Alo? Te sau mai whale la tai, sa matau ma manono. Ia. Leo otoa uma nei a whawhiwhianga a ngā tama. Ko e tasi ale aonga. Ai lena o lua whai mai a te au itua. Mata le lei o lua siva. Se i whaali mai le au fia lea. Se lua whatau pati nima kesong. O ngā ma ngai a lola ka kou. Ngā luenga le whai ngei. Ah, ria. Ia, ready? Whaino, mai au, mai au. Whaino sa lua whakau paki i se mai moa mai le atunu. Ai mai se mātua ma inga. Lo mai moa mai le tupenga tau whailangi. Yeah, ready? Tas, lua, tolu, oso! Ta talala. Kua oki a ka kou. Ia, whailoa mai a tau whailonga po mata upolo ave ina a o tauina i o le Universikea au Kilangi. Ia, o le pepa pefoina tau veina i o le Universikea. Ia, o le whaiwhaing singia, ave le civil engineering, le kausanga munumuli, kausanga whai. Anaia? Ia. Ia o le whailonga le Bachelor of Arts, ta major le Pacific Studies ma le History, Ia. kausanga mulmuli. O lea le lua aonga maulunga na lua ao tauina ai. Sa o aonga i le Kolisio Mangele, sa wha ulua fesu ma le vadu. Ia, sa wa onga le kolisi Robert Louis i o Samoa, whau i o losu lima. Ia. Le lei o oe le ingsingia, o oe le la alu whawhai aonga. O le saonga. Ia, winga la, ngai sau mai maangele, o e laku fo Universike, o mele ei whoninga mai ke wholo me alu ei le moa. Sa o le, ia. O le ale aonga o le mata upu o le olo o tauina ai i Universike au Kilangi. Ia, ke mga kore koe pōsa i liloi. Le kele o mea, ka ke vai ngi kaimi ia mō whale, o awala o. Awala lau papa, ia mea umaanga i lalo le wawainga le civil engineer. Fia whai, whape ke interested kamanga. Civil engineering, ke uroku iai. Mahalo, Levi. Ia o mata upu tau tala whasol pito le atu Pasifika, palau langi, ia. E wha lau te le ina ilo iloa i tala whasol pito, ma tala ua tuanai. E wha mautu ina ilo iloa, ma lau sirafia ma le malumanai, ai mese tupulanga lau wao Samoa. Anaia, mahalo. Ia, o lesi fesili, o le to tele tato mātua le I malato alo ma whanau. O nei tei whape ane mātua, o le nofot whale tapua I o lua o I le Universike. Ai leile tau sa o mai po o lua o le Universike po yeise si me ngei whape ange I a mātua, po yeise I lako walo ma whanau Universike au Kilangi. Ia, ke wo whape ange voi sia ki ngāma, kuma kua le ke roka whau. Ia, o... A waru Universike, ia, whai whalea ngai mea o ngai e whisingkami a mangoa, ia. Ka whao, lai kiki, au son ka whao kele. E tu sa matali. O au te leo alu te tawhao le aonga. Au si e fia. Ai a whai mātua i eisau walo e whapena. Ia, mai le leiton le whale, tala fruspau, a mai ni le pau. Sud. Le anga kere. Ia mai se rua, o lu I tau le iei le Universike au Kilangi. Ia, o kei roanga o le... O lui kau kele ai ia au ia mare experience le, ia o le whaingo se mea onga. Ia, e leo le ka whao, ia o le language, o le whape, o le whaingi disi, kele kaimi e whaing kā ai, ia. A kua ia le loko a koa, ma whai whale le whako koa, ia. Ki roanga e okay me uma. Ei, mahalo. O se lui tau na u... O au na usau mai Samoa, e le leiso ingidis. O au se tamai te tamu whai, tini u. Pautuanga mo tātou ia e whale tongu rilis. Au e ta maa te fesili whai a onga. E te le iloa pe te le sirafia semea. Pea e le fesili. Se pautuanga vai lea leuso. Monei aso. Ia. Paftai, mahalo lava. Ia, paftai o tupaua na o fesili loa iei taimi nei.
ai leile lafo atu mau mai moa. Lela watu e tolu ia whailonga ia. E leile lo fisili atu, e leile tu mai lo lima pe te tu ilunga, e ao mai ina lo tali. Ia, o sunga ia Joseph, o le alanga whailonga le whai ine Umeske o Aukilangi. Wai lenga whame engineering. O i kai poko tele oi. Saunuma. Lei tele oi. Popo mai tato. Malo lava le. Sa. Ia. Ole civil engineering. O le ale afio anga po le alala fanga e sa mai le sunga o Levi. O mana tua sesi. Wele ki ngale sa o mai, ia, sumai, faftai, e sa o adev. Sa o le tina, sa uloa. Sa lo fai sau tina. Alo, ia whailonga ia na whai umba Umeske Aukilangi. Kalo sia o iaingi kupe kong, faftai. Sau, kalo fai, ia. E whaoringa mai peke a inga ma levi o. Pai ere whai a inga ka kome i whamonmone. Ia, Veseli muli. O le ale Pes University le i Aukilangi po ngusila aku. Wale okla mai. Mangaya le ku long ya nga. Saulo, mangaya. Maeleu. What's the Pes University? Mangaya, malo. Ia, matua malom whanau a whai yaini fisili pe fia lama atili i Umeske Aukilangi ia suatu a fio atu mato whale ie olo iei mato au whaingaluenga halo whanau Umeske Aukilangi sosoani atu ai. Ia, DJ, play us a song so we can have a dance. Whaftai, mole abanoa, whaftai lawa.
Ai malo lava le onasai. Au sunga le tau sumtanga luenga. Mal fale tua. Ha pe foi le au solo. Malo lava pale o fionga i wha sino. Ai mai se lava le tātou watunu. Mai maunga te tele. Se lava le whana witi. Malo lava le onasai. Malo fo le tau pati. Lango sua le nei wha moe moe. Nea ua sauni mai tua. Kolisia St. Peters! Ia ua luas fultasi minute e te ele lua, to e wha minute, ia ona aliang mai o ngā ngia lo le fua, le tamaitai, ta fua le nei tausanga, le tamaitai a Salome Wright, se tasi fo ia o lupi wha lele l'Universitea au Kilani, lea ua ngai atu ilonga ina, ia tato te muli tai lava i le taimi. O whaia onga nei, o loo wa aia, ia le tato laumua mai Kolisia St. Peters, o Deborah Leilua, o ao siva nei tausanga o Robert Sanele, o Jaden Hutch, o Pat Ilalio, o Songe Whaangasa. O le fua taimi, o Mackenzie Neru. O Mackenzie Neru, pati mai. Ong sai. Ia. O le manaia, o Valencia, fono i moana. Koi pati. Ia. Pe kako i loa, pe le i loa. Poka e ea, ia ipa vaku lingua. Ia. O le whaaluma, Xavier te vanga. Malo. Mua la tau urufale. A uma le urufale. Se so le la tau sa. A uma le sa. Se so le pese o le aso. A uma le pese o le aso. So le whaatau pati. A uma le whaatau pati. So le tau walunga urufafo. Whaasolonga. Urufale. Sa. Pese o le aso. Whaatau pati. Tau walunga urufafo. Whamanatuatu lanu o fua. O le fua lanu mea mata. Ia o sauni whaamasino. O le fua lanu pae, toi 5 minute. O le fua lanu moli, toi 2. O le fua lanu mumu. Ia, o le fua le nā sila ia o siva, wa uma le taimi. Ia, e leise whaasalanga, pia whaapea lalo ifo 5 se kone. Ia, e asi le upenga te whailangi, ia po a, ia tongi to ese, malpasene to ese, pia whaapea ono atu anga ilunga se kone, o atu lava I minute, ia mo le tapenanga te o maule tinga aina tapenanga tavanga ia taluai ia le ovatu o le lau whaafifianga. Ato Universitea au Kilani, sanga whaamanatu, sanga whaafitai, whaamaloia te utole Universitea au Kilani, mai lava le taitai i o fo I whaia onga, ma lo lava ia te utole lango sua le tatou whaamoe, lea tausanga ma lea tausanga, na o tau whaafonga ia inisi fo I alo ma tamu whanau, tau aveina ma ta upu I o Universitea au Kilani, e whaingo fie, whai fo ia I tātou uma, ona tau ave a tātou mta upu, ia lo mau fo I nā le fiso swani. Tai fo I le mtanga luenga, o le MPP, tanga luenga mtangata Pasifika, ia lato lang sua fo I tātou wha moe, tau vanga tau talanga ia sa mawai atu nei. Ama ea ia le tau vanga le nei, a tama, so mai ia I tua ma tau vanga poa o ngā tamaitai. O le aonga mua, Kolisia Malisi, po Marist College. So o mai ai, Barradine College. A uma Barradine, so o St. Cuthbert's. A uma St. Cuthbert's. Va ai Auckland Girls Grammar. A uma Auckland Girls Grammar. Oi, koe laku. Auckland Girls Grammar. Malo. Misau le uma la aonga o levon ko o mai. Ia. A o tawalunga lava le tato wha moe. Epsom Girls Grammar. Kau li loa ku ko malo lava lang sua fa fatai le tapuai ia fa tali uma il tamai tai tafua o ia lewo pule awa le nei temi ia lewo malielo no finangalo tu fa tasi tawau pati mai St. Peters College.
o singa spetala nei. O le apesiatu. E mumua le vinga le tua. Lapo. Please don't
Ats Petelo, ai se o leo, ko manga no mai. No! Você aleu, famana no maita. Você aleu, famana no maita. Samoa. Petelo
Whawhiawhianga sa ngato petelo, toi tu whatasi meto au, mes patipati la poa na. Sao mo le tauvanga whawhiawhianga, lua o lua tasi. Mao le taualunga foi nā, whaiunga, o tauvanga whawhiawhianga o ngā tama. Ia, ma lo lava I sunga I whaia onga, ma o siva, mai se foi alo mo whanau, whawhitai lava le sao tāua, ma lo le tāpena, ma naia tele ia le whawhiawhianga le nei tausanga. Lo le tāpai lau sunga le tausimtanga luenga, whalitua, foi le au solo I o tau fionga I whaamsino, ia, whawhilo atu foi le nganga mwhaalualo I lau fionga le whaatonsili, lau sunga se yuli, ia, ma lo lava whawhitai le a mai le tātou malai whawhiawhianga. Ma lo foi lon sai lo sunga le tafua. Ya, ele fengo fie la ngaluenga. O le sau le malulu, toi foi atu le vevela, sau I fafo il matangia, ya toi latu tono I le paolongia o le fale, ma lo lava ya toi lon sai. Tai lava mo le silsila. No foi lon sai malu matua, a inga wo me masani, ai maise ia la mua taitasi. Tai foi le universite, ma lo lava le tau ngaluenga, fai pea, masalo I le mwhena whaangaluina la o tau sao tā ua I lea tau sanga lango sua le tātou malai whawhiawhianga. Ia, ai meise foi le tali mā lo whaingo whia I o na whaatino nisi o ngā luenga o le tātou komiti, ia mo le nei tau sanga lua o lua tasi. Nā ua maa ea tau wanga whiawhianga a onga, a tama, lea la tātou a ngai I le tūpao ta mai tai. Onga te pā te mai tai. Lea was out mai tua, lea onga lea Marist College. Malo, ma nei e tele le au langolang, ma le au tāpuai. O le sunga I le whea onga lo vaia, o sunga ia Daniel Wong, o Ao Siva, o Cheyenne Tuli, ma Raymond Pua Ioane, o isi o tutors ia, o Uale, Via Sione, o Anastasia Matai, o Kingston Wale, ma Gabriel Tuala. O le Fuataimi, Nicole Taamale Fayanga. O le Taupou, o Carmelite Lemi. O le Faaluma, Taylor na Tai Tafau. O Tafau. Mua le lato urufale. A mai alu fale so o le maul ulu. Uma le maul ulu peseleaso. Uma le peseleaso so o le sa. Uma le sa taualunga. A mai al taualunga so I lo ma le ulfafo. Fa manatu atu. E a mata le taimi pa wailunga I nei ma wa ngia mai le fu alanu mea mata. A pa o pe a mata na ko se pese a mata lo na ta le taimi pe o mil taimi le tafua. Na I wha manatu ia la iti, ia ai meise foi lo ave lo tofionga I whamsino, lewa ave la patainga, a wha pe e pa use la to la e se tulou, ngutu male afi, umana fautua iai, a ngai atu I tua, to a ngai mai te tonu, ia e whaingo fia lea, ma ai longa I pa ua I foi se tongi, ia molo tau sila fia, na ua tau sila mai, ia o sa vili lava le nei aso, ia o nai vaenga ia lewa fautua atu ai, tato lau mua taitasi. Ia, o le fua lanu mea mata, o saunia, ia sunga I whaamsino, lanu pae, toi 5 minute o te toi, le lanu moli, toi 2, ia, au tau sila, o le lanu mumu, lona winga, o mae ale taimi, po wa usia le 20 minute. Tula fono, nei mea uma, ia, o na, o loo, ilunga le tatou penga ta whailangi. Whawhele atu foi tatou lau mua, nei o tatou uso, yeah, say too low, when you go past people, say too low, lelei, whawhitai. O mea ngai hao e whawlei e tātou uso, ma tātou tua whawhine, ia, ele o le tātou ngana. Girls, say too low, good, eva ai. Pati mai lea kase maa ngai o le whaaloalo, pati, ia, lei. Ia, lewa sa auni whamsino, tu whatasi tau au Marist College!
Malo Marist College. So much la po na. Polisia Marisi. Polisia Marist. Ya, mana ya lato tapinanga. Laura, Laura. Oh, aku fak. Hi. Hiki. O te wana e tau nei Anna wahi ngā miha tika kete katoa hini toa no reira nau mai hare mai piki mai tēnei marae ha moa mas la pa tato au whawhiwhia whamasino ia pe tau lea whawhiwhianga ia Palo fa fetaile sila ile tapinanga polisi Marist. Ya nawo mai atu la fa fia le na. Malo lava sila ile usunga ile fa au mal faletua. Malo lava le tapuai, mas foi le au solo to fionga I fa sino. Malo foi le usunga tafua. Ya ai lai loa le alu lunga to sa ilalo sa ifafu alu tonu malo lava Malo lava le onsai fetau le leito na ngaluenga na mo tanga te fela fai masani la luma man masau mai tua malo lava le onsai Fatai University of Kilani sanga fa fetai okas tau tua okas University na manaya okas University na langolango suam fata waina le ngana le nganu ana le ele University le manaya mata ngofie fai o tua I a luma malo lava fa fetai sunga fai a onga Ya afa pe foi al fanau anga ya tol tato fali malama I foi le tau tua ma por kalame lo fai o University of Kilani Ya fa solo per tato por kalame a onga le so Paradine College Ya ole fai a onga Lauren Arndt o fai a onga nei po a siva nei Josefina le itua o Christina Victor Tusa Mulipola Sani Hayosi, Masione Sosefo. Ole fuataimio le nei tausanga, tumai tai a nafanua masoi. Ya, patpati ngalei. Ole taupou Alicia Hayosi. Ole faaluma Michaela Jane Elika. Bomua le lato ulufale.
Uma le unufale so o mai ma le latou pese o le aso. Uma le pese se so o le maulu ulu. Uma le maulu ulu se so o le sa. Latu ma le latou taualunga. Fa uma le unufafo. Unufale pese o le aso. Maulu ulu sa taualunga unufafo. Fa manatu atu tatou taimi. Taimi e alu ata to ile taimi ufatulanga ina ma wa umo no se ia I pepa mai il tato fono tanga lona lua sa fai a mati ele to isuia fualanu me mata o sa uni fa msino fualanu pae to ilua alima minute fualanu moli lona winga o to ilua minute il fa fianga fualanu mumu ya wa maea a ola taimi o sa uni fa msino o saule fu la no mea mata a woilunga ia le lau fa fia o le pa o lava ia o na a mata ai po le tanga mua po le pese mua o na a mata ile taimi le sunga le tafua ia avano ta o foi le nei fa fera ia tuai malu le atunu sila mai mua mai I maota malawa ia o folofu fa talo fatu ma lo le tapuai le ia lunga le tatu penga te failangi tau tua lea al tato ASP Polyfest. Lewa sa auni whamsino, manuia lau sila, manuia fol ta pena lau mua, mai se foi sa moa au fia. Tu fatasi mai o toa au, mo le kolisi lera so, Paradine College!
lau whakon. No! Susa, vale, le moli,
Test. Polisia Bernardine, mais pati la pa mo tau whainga le lau mua. Sao mātango fie nei tau sanga. Ia awa ia tau vanga whawhiwhianga. Malo lava i sunga ia o siva. Malo lava le tāpena. Mātango fie fo ia le sao le aonga nei tau sanga. Malo non sai. Tau le whainga luenga. Lau sunga le tau simtanga luenga ma le whaltua. Mas foi a fionga i whaamsino, malo le au solo. Ia, siri na whaatu wha malo i lo fionga le tāfua. Ngā luenga whita i tunga i ati oe. I lea si 15 minute, ma lea si 18 minute, ma lea foi lua si 10 minute. Malo le ono sai, malo lava. Paftai l'Universite au Kilani, lana tautua, lana fisoasoani, ia ma ono sao ta aua i... Taimi uma, tau sanga taitasi. Ya, e ulava ele tau no tau sanga o tu na yatu. Ya ele solo mule ele universite, pe wa atile e na lato loto tele e a mais so swani, e tata malaya fa fianga. Ya, fa tai lava I. La mua taitasi, sunga I fa onga. Ya, molo o tau lang sual tatu fa moi. Ma lo lava o tau ma tua. Hafetai lava le tau ponge le tātou wha moe. Sa lilo manatu o le wha tumulia le tātou no whanga nei. Ia ai wa maolunga pēlo o tau walolofa. Pe leo whanau. Ia wa mafu ai o na si mai ia mal mamalu. Te lo foi. Ia lo to tele lava lo sila mai moa mai lunga le tātou penga te whailangi. Live stream lea lo tu sao mai lava. Ia fasil silanga. Ia mali lunga le televise o computer ese whawhitai lava ta puai mai mo ta malawa. Ia o toi titi lava uma. Le tui mamao lava ia onga ilo o tatoi. Ia se teimi vilei foi lea. Ia wha silasila atuai tatou teimi laso a tae au. Wha moe ia fia whail tatou sauninga alotu le tu lai valu. Ia tau lava le mai o le tatou lotu. Ia so ai loa ma onga whawhiwhianga. Ia mua a onga tu whatasi. Ia o le tae au a onga nei o le atau wā. Mua le kolisia Mangele. So mai la onga maulunga Henderson. So mai tua kolisia Tamaki. Kolisia Marcelin. Tawalunga le tae au kolisia ki Aroha. Ia wawai foi. Le wawai engo le tae au. Tatu foi mai. Whaawau tau wanga whawhiwhianga onga tu whatasi. Ia te tala e Manurewa. So e kolisia au Lele, so e kolisia au Friston, aonga maulunga James Cook High School, aonga Onehanga, ia e whaiu pe tawalunga e kolisia Avondale le aso atai au. Aonga leo ta pena mai tua, St. Cuthbert's College. Okay, we'll try that again. Ole aonga ta pena mai tua, St. Cuthbert's College. Nga. Yeah, easy take me better. Yeah. Sorry, Rodney. They want to record this. They've just changed it, so you're able to live stream from Malamole. We've got the approval from the team at the back. E luas fulu lima leo whawhiawhia, tau wha leo Soswani. Luas e fulu maleiva leo whawhiawhia leo whainga. Rachel French o le whaia onga lea, lo wa aia il tato au whawhiawhia. Ia a ole nei au whawhiawhia. E leise a o siva, ta lo whae, ai whawhitai i alo, whanau, lo a onga, ta ngofi lava la tau ta pena la tau wha moe. Ia ma lo lava St. Cuthbert's, ta pena. O le fuataimi, o le tamaitai a enya tala mai vau. O le tau pou, tamaitai a lea fine Maria Cronin. A le whaaluma, ia o Sinai Takala Langi. Pati. Lei, mua le unfale, so le maulu, so le sasa, so mail pese le aso, tau walunga, urfafu. Unfale maulu, sasa, pese, tau walunga, urfafu. Ia, leo sa uni whaamsino, manuia lau sila, so fionga whaamsino, mai se foi lau sunga tau simtanga luenga, malfaletua, Manuel Tapena, tu fatasi mai o tau au, St. Cuthbert's College!
Malo le siwa. Lo sau noa. Lo foile. Tau senior tau vanga nei tau sanga. Mai saso pati na po nale. Lau mua St. Cuthbert's. Malo foi sunga au siwa. Malo level tapena. Mātango fia level tapenanga. Whawhiwhianga le au siwa. Ya. So atu male. Le mafau atu lau sunga le tau simtanga luenga. Toi lua lava tātou a onga o le talo sanga whamole mole. Ia pe mwheona e tala au mai i le whawhiwhianga muli muli. Ia na lafu atu lo e lau sunga. Te wha iu e tātou polkalame sina tatalo. O le la whaifo i le a onga le siva muli muli. Ia pe mwheona lato tau walunga e tātou pese maasani fo i lea. Wha iu e tātou waso ni nei aso whamole mole. Ia ai lea toi lua lava tātou a onga. Ia le a onga muli muli lea lea. Fa tau walunga i fa moe moe. Ya lo foi le au solo to fionga i fa masino. Ya malo la bel silsila i la tonga luenga le fengo fie, malo le onsai. Malo foi le onsai lo fionga to mai tai tafua. Malo la va ya ti oi. Ya le onsai male fa li mai o tato fua. Ya isi temi pete isi meti le ofina ngalo mali e il tato komiti. Malo lava le onsai. Tai l'Université o Kilani, whaftai lau sao tāua, ia whawhilati fwoi le usa ia lafi sa vea, bea whapelete i, ia ma lo lava le onsai, whaftai lang sua le tatu wha moe moe, me se fwoi ia tatou mātua, a inga wo me masani, ma lo lava le tawatai, ia malu le atunu lo tāpuai mai maota malawa, sila mai, tu sao lava le au nanga le tatou penga te whailangi, ya whawhiro ia tu lava tele, ma lo lava le taupati, lo le tāpuai, ia ele whaingo fia fo ila au tau ngā luenga. Toi lua tātou haonga ia lo toi. Haonga le la sauni mai, Auckland Girls Grammar School! Auckland. Mea la lea ka puai, ma lo Auckland Girls. Hello, ya. E lima sfurvalu le au whawhiawhia, lima le fsoswani, ono lima le au whaio le au soswani, ma le au whawhiawhia. Whai a onga Elizabeth Falelua, o Last Man Soula, Matahire Soula. Absaloma Alesi tasi o au siva, ai sa tele lava na nafatia, e tai o le nei vaenga, po nei au whawhiawhia, ta penang o le lato wha moe moe. Mua le lato fale, so le peso le aso, so le maul ulu, so mai le sa tawalunga, on fa umai loe lato ulu fafo. Ulu fale, peso le aso, maul ulu, sa tawalunga, ulu fafo. For time on nei tausanga, to mai tai o Brooklyn to. O le tau pou, apolua le awanai. O le whaaluma, Savannah Tato. Savannah, sorry. Famna tuatu tato taimi. Fualanu me mata o sauni famsino. Pae, toi 5 minute. Moli, toi lua. Ya, malelanu mumu wa usia le lua se 10 minute. Ma o tatou, e whaatalitani lava il te maita e pulea il taimi. Ma pulea il maota famsino nei vai tau. Ya, le teimi angi maila na fua. Taiao a ena, ya, a mata tato whawhiwhianga le se 10 leiva. Ya, a mata e kolisia mangele, ma o tauvanga ia, tauvanga o ngā tu whatasi. Mangere College, Henderson High School, Tamaki College, Marsden College, ki Aroha College, o la tau ia le a whawhiwhia le taiao. Foi mai le awauli, te tala e le anga maulunga Manurewa, kolisia Aurere, kolisia au Friston, anga maulunga James Cook, foi le anga maulunga o ne hanga. Sina koma le namo, sina taimi ona weisi a onga wa whailo mai o le a le whawhiawhia, ia e tau walunga kolisia Avondale. Ia o tato whawhiawhianga na le aso a taiao. Ia lea toi lua lawa tato a onga, lea wa whailo mai le te mai tai tāfua, tai Salome, o maua atu lau finangalo, sa auni ia whamsino, tu whatasi mai toa au, Papisa, Auckland Girls Grammar!
Tini Leona. Tamai Tail Kalama. Mais sila po. Auckland Girls Grammar. Malo tapena. Lor Siva, lor sau noa. Lo foi sunga o Siva. Lo sunga fea onga last man. Tapena o alum whanau. Ata ngo fia tapenanga marsau. Ya mulene yaso. Malo foi sunga tausumtanga luenga. Ya lo tua nei. Tapena awa ia sauninga whaiu. Lo foi le au solo tua fionga whaamsino. Malo leon sai. Malo foi lava pale. Mas foi alo fionga le tafua. Malo lava ia ti oi lo tutele mal fa malosi. Ma walunga le atu nuu. Tupu mae e. Malo lava le lava pale. Ya malo foi alo no sai. Lewa tau nuu mai si uyo le tato wha moe moe. Malo lava ia ti utau wha malolosi. E tapo inga mau mai lava le tai au. E o foi ia le fiafi. Ya ele ngata foi lea. Ma malu foi ia o whaia onga. Ma senga o whaia onga. Lau mua taitasi. Lupe solo mai e moli mau ma. Lango sua tau mwhainga alu mwhanau. Ia o au tau uso. Ma tuangane ua ma vai atu. Ia ma lo lava ia te utau le. Ia ma lo foi ia te utau le ono sai. Ia ma le tapuai. Ia. Sungai whaia onga lewa umana talo sanga atu. A mae alava ia bimwhaio na whaamuli mai il tamai tai. Lau mole aso wha mole salome. Fie wha umale lei ia na le hifo loa. Ta awhilo male taimi wha mole mole. Ona e tu pea iluminei il tatoa onga lea. Wha mole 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 sila fia. Ila u fionga il tamai tai o lo pu lea il tato va lea. Wha mole mole. Wha aftaili University au Kilani. University au Kilani, walua nei aso, mai lava le tai au, e o le afiafi, e o fo il vao aso, fa afitailo o tau lango sua, i tato tauvanga, fa afiafianga, lea tausanga, ma lea tausanga, ai mai se fo il nei tausanga, tai lava il lango sua, ai mai se fo il tau tali malo, tai lava il tau sunga i whaia onga, ai mai se fo il au whainga aluenga, alum whanau, ia molo o tau sao taua, lewa to ai tau no mai le te muli po le whaafianga muli lava o le tato waso aso atai au ia e fia matalia le tato por kalame le itulai valu ia ona to vai le mfaatali le temi a mata mua i whaafianga whasolonga leo tau vanga whaafianga o ngā tu whaatasi kolisia maangele e tālal wha moe so ai ma Henderson High School. So mai tua, Kolisia Tamaki, Marcelin College, Kia Aroha College, whawhiwhianga na le tai au. Ma vai le awauli, ma vai engo le tai au, tala e Manurewa High School, tato whawhiwhianga. So mai ai o Aureli College, Alfriston College, James Cook High School, Onehanga High School, to Vamosina Taimi, ai tawalunga ilo e le Kolisia Avondale. Fualanu mea mata, o sa uni whaamasino. Fualanu pae toi 5 minute. Fualanu moli toi 2 minute. Ya fualanu mumu wa le teimi whaatulanga ina. 20 minute o teimi nao le tatou whaafianga. Ya ona sila fia. Ye tatou ia le tāpena ia whaamoe ngā tamaiti. Ala aonga le la so mai. Epsom Girls Grammar School! Wha-lima leu whawhiwhia, su-lima leu whaswani ona se fulu leu whainga. Jacqueline Murphy o ria leo whaiaonga lo vaaia leu whawhiwhia. O au siva nei, Faith Yakopo, Gloria Soifuanga, Pepe Tole Afoa. Fuataimi, Daisy Covers. O le taupou, Trinity Fui Maono. O le whaaluma Pina o Swanee. One more time, Pina o Swanee. Malo. A umane yaso na tofe e o kalmana ya. Ya mua le ufale, so mail ma ulu, sa, pese le aso, tawalunga ulfafo. Ufale ma ulu, sa, pese le aso, tawalunga ulufafo. Ya, fatalitali pe el timaitai, leo sa uni famsino,
Ia o le taualunga foi leo a tauvanga onga ta maitai tu fatasi mai taua au Epsom Girls Grammar School.
Test, test. Mas pas sila po na mo Epsom Chaos Drama. Mole lava to my type and fan so solo on tono mole. Can you guys move into the center? Sorry. And then you can face the audience while we have that lovely live on your beautiful faces. And the other side too, please. O mai atau wanga whawhiwhianga nei tau sanga. Ao ngā tama, o ngā tamai tai. Ma lo le tau iwi, ma lo le tau pena. Au fia, mai stato whawhitai. Mai whamuranga tolu nāwa. Whawhiwhianga nei aso. Hip hip. Hip hip. Hip hip. Wa whawhitai. Wa whawhitai. Li e mata e vai. Hei, hei. Malo, ia, whawhitai tere lava, a o ngā tama, ma o ngā tamai tai, ia, mola o tau sao ta ua. Wala o tau sunga tau simata ngā luenga, su mai a matala mai au, lea whaina o tau whionga I whaamsino, he mai pe ilunga o tau mao ta mau pui pui, na, ia lea whai ulawe I le tātou tau wanga. Malo whawhitai le whonga le aso le nei fwoi whamoe moe. Nā tu fwoi wa lewa fwoi on wha ngasi le pai e mawalunga wale atunu. Me se fwoi o lau mua ese pei on tofi e le whamoe moe. Tu pulanga yalo ma whanau whawhitai. Wa malie matai vaai, wa malie lau pese. Wa tamali I fwoi lau sa sa. Pa walea, ia mawa I se vi inga o le atua. Ma atua, a meisi o nai a inga. O mai masani whawhitai tele mo le langolango. O le tātou tūtū lai, ma tātou usu le pese fwoi lea lo tānu. Anawa, alele oe, e wasa. Pese, a o se siva leli ie, whai lea mamori ma wola o lo mātou wola whaafetai I ate ai. Sila lo whamaia ma whaamanuia lo mātou tau ma whai atu. A ta apelo watunu mai mātou, malutia leo saunga le mū le soifua so se ala o le auia, tae awa enga mātou whaau le whaamoe ia vi I ai oe lo mātou utua. O le manuia o oe o le atua le tamā, o le file mua Yesu ke riso, ma le mafutanga mawhanawhana ma lau lava ngā ngasa, mau ma mafuta mai mātou, nei se ia o le whaavavau lava. Amene. Whaafitai. Sai mai lava, se tu I lalo le tanga vai o le tātou atanuu, e ona tātou whaile se malo longa.
Mai se pati la po na we man manuia nei yaso. Hava manuia lava nei fuanga man nei afiafi fo lau langi ma. So mai se pati la po lava mo Epsom girls. Thank you Epsom girls for tai tele lava. Palau man fa lola fionga fam sino tala au mai tu nei ya se fa uma foi sta tala e mai se foi tapenanga mo le aso ataiao. So ifua mai manuia sa moa. Girls.